Sòrgono, Lassat s'universidade pro traballare in su mùlinu in domo sua. Frantzisca Mereu est sighende paris cun su babbu unu progetu pro traballare arinas integrales. A s'edade de bintoto annos at detzisu de non sighire prus sos istùdios de pedagogia in s'universidade in Casteddu, at detzisu de traballare in su mùlinu chi tenet in domo sua. Custa est s'istòria de Frantzisca Mereu de Sòrgono, paris cun su babbu Mauro produint arinas integrales. Sa pitzoca at contadu s'istòria sua a sos de s'Agi. Est su traballu meu, so cuntenta de lu fàghere e so istudiende meda pro lu mezorare semper de prus. No est solu unu traballu pro mene, est s'atacamentu a su logu meu, a sa bidda mia. Sas biddas nostras si sunt ispopulende, in su monte b'est semper prus pagu zente. Imbetzes, si nois giòvanos credimus e abarramus, podimus sarvare totu custas fainas chi sos betzos nos ant tramandadu. Paris cun àteros pitzocos de sa zona, semus provende a fàghere nàschere unu sòtziu pro traballare totu cuncordos, gai est seguru chi custos traballos non s'ant a pèrdere mai.